Ɔ kɔn nyan mi piath ni. Ma dan ɔ kui̱ thok ni ma. Tek mi wa guil kui̱ thok ni. Okay, ba la jɛn wa. Ɔ lɔŋ ba jɛn. A wor cu diɛɛr, wor cu diɛɛr. Cu diɛɛr ama. Nyuur ɣɔn mama. Nyuur ɣɔn mama, nyuur kɔn, nyuur kɔn. Wurɛ, wurɛ, päl ŋäk, wurɛ, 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 päl ŋäk, wurɛ. A wurɛ thilɛ diɔ. Ɛdɛn ta̱a̱ tëë kɛ ŋɔ. Mɛ ɣöö duer mi duer mi ŋäc ɣöö yi duer ɛ raan. Duer ni Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth jɛ mɛn ɛ lar ɛ ruac rɛ wan mɛ. Kä ɣöö gan Israel. Ciök kä 25 jɛn. Lar jɛn ɣöö cu kuël. La ɣöö Kuoth ɛ ca ji̱ kä ca ŋä. Lo̱o̱ ɣöö bi na kual. Ji̱ raan gɔaa ni ɣöö bi rɛy tɛk kä mɛnɛ bi ŋäth ni buɔ̱m bi lɛt kä kɛ ti bi. Kuoth lo̱o̱ kuël jɛ mɛn bɛ lar Kuoth mɛnɛ. Kä buk a cɔl Dhɛkaria. Dhɛkaria kuɛ lar ciök kä 5 bäth 3. Ni Dhɛkaria ciök kä 5 bäth 3. Ala wä ruac kɔ guamɛ clear lo̱o̱ wä kuɛl na kɔ ni wä ji̱ raan bir lɛr kä kɛ buɔ̱m puɔ̱nydu ala ji̱n. Ciök kä 5 bäth 3 lar jɛ nɛ. Kä cuɛ ɣä jiök i̱ ɛ kueth in wäk rɛy ɣɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä cu kui̱ kɛl lat ɛn ɣöö ba cueer diaal woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä Kuoth ɛ rial kä nɛy diaal ti cueer bä kɛ woc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Jɛn la wä bä kä nän kä diaal. Cikɛ cueer kärɔ ɛn mi cɛ nyɔal la kä nyuur ciök kä 24. Ku la bäth 8. Lar jɛ nɛ kä kɛ kui̱ nɛɛni ti dual dual ti thil ŋa̱th kä ji̱ nyuɔɔn kɛnɛ nak nath kɛ lëër kɛnɛ tiet kɛ pal kuthni jiɛn kɛnɛ ji̱ ka̱a̱cni diaal bi gua̱a̱thdiɛn a bar mac mi pɛt kɛ wäl mi kɛc muɔ̱nydɛ bi la lia̱a̱ bi rɛwdɛ. Jɛn ɔ Kuoth kɛ kuäärä mi gɔaa mi cɛ rial kä mi nöŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kuäär mi thil lia̱a̱, thilɛ juey, thilɛ bɛy puɔ̱ny. Kuäär mi gɔaa lɔ̱ŋ mi rial kä kɛ kui̱ na diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä mi cɛ rial kä thi̱n ɣöö nɛy diaal di cuëël, nɛy diaal di kuëël, nɛy di la̱t jiäkni, nɛy di töl kɛ ŋuɔ̱t cikɛ buɔ̱ɔ̱rɛ kuäär gɔaa. Ala ɣöö mi gɔaa ni jɛn lɔ̱ŋ i̱ Kuoth ɛ rial kä kui̱dan. Wi̱ni ni ɣöö ji̱n dämaar i̱ kulɛ mɛɛ ɣöö bi gɔaa ni ɣöö ba i̱ waŋ kɛ mac kiɛ buɔ̱n ji̱ rɛy tëëk mi gɔaa. Ala ŋän la jiɛ ɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ, mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ci kuɛn ruac mi gɔaa lɔ̱ŋ. Gat ma ciaŋ ci bɛy nɛn ɛlɔ̱ŋ. Rɛy tëëk ɛmɛn ɛ thil mi gɔaa mi te thi̱n. Duundɛ ruac ci kuël ŋä. Ci kuël kä ruac bä mi la la̱tdä. Ŋuan kɛ lɔ̱ŋ. Tɛkɛ ti ŋuan ti la̱tkɛ. Yɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱c yɛ ta̱a̱ in cieŋ kɛ na rɛy wa mɛn. Duundɛ walɛ ruac ni ci kuël ŋä bä kɛ kuɛn. La wä ce̱tkɛ kuël kɛ lo̱ŋ wunä. Ɛ kɛn kul tëëk na mɛn töl ŋuan ɛ bä. Ti diaal la nyi rɛy wa mɛn töl kɛ ni ŋuɔ̱t. Ɛ kɛn bi raan duundɛ kulɛ jiäk. Ce̱tkɛ min guɛy ɣöö dee kual nin bä. Guɛy ni ɣöö ŋum bä wä cam ɛ run kɛn a muɔlɛ. So ɛ jɛn puc pany ɣöö bi raan dhil mɛk. Kɛ ɣöö tëë mi duŋ gɔaa gɔaa ni jɛn. So ŋän guɛy ni ɣöö bä kɛ päl. Ɛnɛ. Ɛnɛ bä päl ɛ kɛn kɛ päl. Ɔ ti cɛ gɔaa lɔŋ dämaar. Mi gɔaa ni jɛn lɔŋ cɛ mɛ. Jɛn kui̱ mi lɔc tɛ lɔŋ ji̱ dämaar. Lɔc tɛ lɔŋ dämaar. Thank you. Jɛn ta̱a̱ dɛn mi gɔaa lɔŋ mɛ ma. Yeah. Ji̱n pali wani. Sumɛ rɔɔdan kɛ kui̱ nɛni tin ŋut rɛy ɣɔaa. Kuäär ŋut ɛ nhɔk yɛ kɛ, kɛ cɔlɛ kɛ ni kɛ kɔn. Mi canɛ rɔ bi thop, canɛ bi haw. a buɔy ɣɔaa. Kuäär ŋut ɛ nhɔk ɛ kɛ, kɛ cɔl ɛ kɛ ni.